What it is, we have. It is what it is. It is what it is. Ahora que la quieres. Kattare! Ég kalla ketchup eða Thomas og svo kattare! Holy shit! Kattare! Ég kalla ketchup eða Thomas og svo kattare! Ok, ég skal þér bara inn að finna kveiri. Kveiri? Ég ekki með gata. When you call a fish a guy. Já! Þetta að steikast hjá kallinn enn, ég með þetta! Ég með þetta! Bumba inn og bumba út og inn og út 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 Bumba Bumba inn og bumba út og inn og út inn og út inn og út. Oh shit, flame hop. Flame hop? Hvað? Ó, vantra megin. Þau erum ekki að vera messið, hann aftur. Nei. Hann rústa okkur. Hann var alltaf að kveik í skipinu. Já. Ó, ég sé ekki þetta. Laga þetta, ég sé hann að skjóta. Hvað? Þú kannst ekki að hitta. Ég hitt hann. Oh my god. Þetta var perfect timing. Það sé ég. Hittir hann aftur. Nei, þetta er bara fyrir skip, ekki hann. Fuck, þetta skipri. Stupid Megalodon. Ok, ég er með það hæða. Ég er aftur. Ég sé ekki eitthvað. Ekki taka Enchanted. Það er fokkur með hann. Hvernig getur ekki séð hann? Stór og blá. Hann er orðið vatnum við. Nei, hann sé... What the fuck? Hallið þig frutt, já. Hann er horfinn. Hann er komað. Nei, hann er tatt. Bara, ég hafa verið að koma núna. Hann heyri mig. Come out, you big bitch. Uh-oh.
Oh fucking hell, you're dead. No healer. Hey, fucking come out on it. Idiot. Nice, Elias. Mac done. I'm falling you back. Yeah. Hän on pelasek. Ei mikki. Väärä ei mikki. Onko se hänen? Oot nero. Tuolla kirja luuta! Hän er tappa. Hän on okei, hän on mikä. Hän on oh my god, ei tarvitse. Rekens. Anna, kun mä hietan meidän unna. Joo, vermaattori sinä! What? Vero shaka! Okei, staffa vaan, staffa vaan. Staffa vaan. Okei, hattu vaan varmasti otan eri sedä. Okei. We get them out there, Elias, we get them down. Easy yes. Dub! Yes! Let's do this! Oh my god, Sheldon! Damn! Holy shit! Can I stop that? Sheldon, cool shit! Holy shit, I'm cool! Oh shit, I can reset the cover. Damn. That's actually easy. Yo. I read it. Fuck you. I'm far off.